Ci ccappa ca sta tuerni pi la festa allu paisi, lu cori an canna arria e ti manici. L'ora no sta viti cu nci trasi, cu troi li vecchi amici e l'antichi casi. Ddo passi all'imbruniri alli Culiemi, ansiemi alli cumpagni a fa li scemi. Cchiù tardu, a tre setti cu ti ciuechi, na birra e nu gelatu prima ti li fuechi. Cu sienti comu sona la banda ti Schinzanu, a mienzu alla chiazza, cu ddo nuceddi a manu. Ti ddo sta rrivi? Ti la stazioni o a mera lu Sannai? Pari ca ti stu paisi no ti nd'ha ciutu mai. Superchiu pi 40 anni ha risistutu, luntanu, sulu all'artitalia e scanusciutu. La notti alli principi no durmivi, lu mari, la genti, li strati e l'arvili t'aulivi. Ti lu paisi tua nienti ti scirravi e la matina maru maru scià fatiavi. E ntra la capu sempri nu pinsieri, ca fra 100 anni addai uè cu va mueri. Mo ca rriatu cerchi cu ti sbrichi e cu va sienti li voci e lu dialettu ti li parienti. Fucendu cu va truevi l'amici ti na fiata e cu passi ansiemi a loru tutta la ciurnata. Ma quandu iessi e ncuentri quarchitunu, ti sienti furastieru, comu ci no ti canusci cchiù nisciunu. Ti paisani di ddi tiempi picca nci ndi stannu, e li cchiù giuvani, a ci sinti, no lu sannu. Uè parli comu a loru lu paisanu, ma no ti truei, eppuru quista è Tuturanu.